ДӀахаъ уьш. МуӀжизат, пайхамаре диллина долу муӀжизат дийцахь, эвлаяэ диллина долуш долу карамат дийцахь, цунна инкарло бохуш долчу хӀуманна сихвала мегаш дац. Инкарло бохуш долу, хила ца тарлуш долу муьлха ду? Нагахь санна пайхамарал веза эвлаяъ ву ахь олахь, и хила тарлуш дац хьуна. Нагахь санна эвлаяо Делан парз дита аьлла бахахь, и хила тарлуш дац хьуна. ХӀунда гуччахь ваӀдаьхкина долу Делан дозанашна дуьхьал бахана бац эвлаяаш. И Делан доза ду цара дӀакхайкхийнарг нахе. И Делан парз дӀаэца баьхна цара, маьждигаш доьхна цара, маьждигаш чохь Ӏибадат де баьхна цара, цара адам Делан дин тӀехь нисдина, сутара даьккхина, и боху бу цара бинарг, баш лаьтташ бу тахана. Баш лаьтташ бу тахана. ТӀаккха цундела عن ممكن ما, и ахь долуш долу, ма бохуш долуш хӀума ду, тӀечӀагӀдеш ду. Муьлхха тарлуш долуш хӀуманаха, тарлуш долуш долчу хӀуманаха гӀорасиз вац хьуна Дела. Дела ницкъ кхочуш волу. Цундела инкарло ма елахь. Инкарло ма елахь. Тахана Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, Дела реза хила цунна, хьехам беш волуша, минбар тӀе хьалаваьлла хьехам беш волуша, Сарих бохуш хилла цхьа асхьаб. Иза тӀам тӀехь волуш хилла, цунах гуттар а цхьа кӀулкъуме Ӏийраш, къон дӀабуьйцуш, тӀом болуша тӀехьало перстано гу бина букъ тӀехьа окружение йоьдуш хилла иза. Иза сахьихь къамел ду иза, цӀена къамел ду иза. Оцу Ӏумар ибн ал-ХаттӀабо, Дела реза хила цунна, дӀа а воьрзий, мохь туху цо: «يا سارية، الجبل، الجبل», олу. «Ай Сария, лам хьалаца, лам хьалаца», боху хьан иза. Сарият кху дӀа мохь туху, Сариятан дӀа а хеза. Шен букъ ламах дӀагӀортабо цо. ХӀара шен букъ бац, шен эскар букъ бу цо дӀагӀортабо. Ламанах дӀагӀортабо цо, гу ца бало цаьрга, иштта туху-кх и цигахь. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цунна караматаш гучудевлла хьуна, Ӏела караматаш гучудевлла хьуна, Ӏусман караматаш гучудевлла хьуна, Ӏусман, Дела реза хила цунна, цунна караматаш дуьйцучу меттехь, тӀаккха цунна цӀенош гу ца хехна цара. Вуьш болу нах ма, Делан цӀераш йохуш нах ма вай вийнарш, чу а лилхина. Цара хьа а лаьцна, лепаш Ӏовда а Ӏовдина, вахь тоьхна цара иза. Ӏусман, Дела реза хила цунна, цуьнан караматиг хьажахь. Цунна гӀан го-кх тховса буьйсанна. Пайхамар го цунна гӀайгӀа, Ӏалайхиссалам. Пайхамаро олу цунна, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏусман, хьуна лаахь, хьо толур ву вайша. Хьуна лаахь, марха цхьаьна достур ду вайша». АллахӀ, цунна диллина-кх цо иза. Цо хӀун боху цигахь? Хьуна дезахь, орца до хьуна, олу цо. Хьо кӀелвуьтур вац вайша. Хьуна лаахь, марха цхьаьна достур ду-кх вайша. Цо хӀун хьожу Ӏусманца? Нахана хӀун моьтту аьлча, Ӏела вийна, Ӏусман вийна, Ӏумар вийна аьлла. И шиъ, уьш вон болуш байийтина ма бац Дала. Уьш ислам дин дӀавоьллина хьо дуьнен чохь долуш долу ислам дин. Оцу къонахе бахьана дина Дала дӀахӀоттийна ду-кх хьо дуьнен чохь. Шиъ ву боху, Делан мостагӀий бу-кх. Баккъала Делан мостагӀий бу уьш. Царна ахь муьлха шииттиг хаттахь, Ӏела маса кӀант хилла. Цунна билггал хьадийца гур дац хьо. Маса кӀант хилла цунна хаахь нагахь санна, церан цӀераш муха хилла хаттахь, тӀаккха цунна хьан ца дийца, цо хьан цунна хьадийца гур дац. Ӏелин вейтта кӀант хилла. Хьасан, Хьусайн. ТӀаккха Хьасан, Хьусайн, Мухьаммад, воккха волу Мухьаммад, юккъера волу Мухьаммад, жима волу Мухьаммад. ТӀаккха Ӏаббас, Яхьъя, ЖаӀфар, Фавз, хьаьжа Ӏавн, тӀаккха Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман. Мухсин дӀакхелхина жима волуш. Дуьнен чохь баьхна берш буьйцу ас. ТӀаккха кхин цхьаъ ву, хӀинца хьадагӀор ву со, Вайт вохуш. Царна юкъахь Абу Бакр ву, царна юкъахь Ӏумар ву, царна юкъахь Ӏусман ву. Шиъ буй, и Делан мостагӀий, Ӏумарний, Ӏусманний, аьлча Ӏумарний, Абу Бакрний неӀалт бохуш Ӏаш болу Делан мостагӀий догӀу. Ӏела Дала юьхьсий лойла цунна, шен кӀенташна церан цӀераш техкина Ӏаш ву. Царна юкъахь хилла долуш долу хӀума ду аха дуьйцуш дерг. Ас къамелан герга ду довла. Ӏусман, Дела реза хила цунна, и олу цо. ТӀаккха Ӏуьйкъина хьалагӀотта иза, хьала а гӀоттий, марха а лоций. ТӀаккха и де дӀадолуш, уьш суьйре тӀе йогӀуш, эццахь чу лелха бохуш. НеӀ яга а веана, чу а лелхий, цара лекхаш Ӏовду цара цунна. Лекхаш Ӏовда а Ӏовдий, вахтугӀу цара иза. Иза велла аьлла хеттачу хенахь, цунна тӀаьхьа лаьтташ волу стаг мила хилла? Цунна тӀаьхьа юьйш лаьтташ. Абу Бакр кӀант хилла. Дела реза хила Абу Бакр. Цуьнан кӀант хилла Мухьаммад бохуш. Цунна тӀаьхьа юьйш лаьтташ хилла. ТӀаккха ши бӀаьрг хьабоьллу цунна Ӏусманас. Хьан яра велла а ма вац олий, цунна тӀе а вуьйлий цо, маж тӀера хьа а лоций, дӀахьаьрка ву цо иза. Хьо къа велла Ӏовдал. Дин талхай ахь. Дин дохаде ахь. Ара, балхе. Эццахь олу Ӏусман, Дела реза хила цунна. Ай, сан кӀант, олу цо. ХӀинца ахь вукху етташ, ахь дӀаяхьа етташ йолуш йолу яра маж, Дела вовзо велла цхьана заман чохь хьан дас хьийстина маж бу. Эццахь асар хуьлу цунна. Ша лелийна долуш долу хӀума, цунна дохко а олий, велха а эккха цунна. Цунна хӀун ду? Ӏусман, Дела реза хила цунна, и Делан вели волу дела, Делан гергара волу дела. Цигахьа и оцу наха тила а вина, цунна чу тоьхна йолуш йолу, тӀаккха цунна чу тоьхна йолуш йолу боьхалла, цунна чу ара йолу цу меттехь. Эццахь хьан метта вогӀу иза. Хьан метта а вогӀу иза, воккха а волий, иза Ӏусман мера а волий, велха а велха, хӀинца тӀера вала шена. ТӀаккха галвелира ша. Валлахи, хьо къелгӀуттур ма вац хьуна кхара, ша веллачул тӀаьхьа бен. Олий, оцу нахаца ша валлалц гӀерта кху чохь. Вала а веккха цу метта чохь. Иштта Ӏусман воьху цара. Тахана и кӀентий, цаьргахь караматаш ца хилла, хилла дера. Оцу чӀогӀа караматаш цаьргахь.